Selamlar herkese. 2024 model Forza 250. Bu motorların kronik bir çanta sesi problemi var. Ne yaptıysam, ne yapıştırdıysam çözemedim. Servise gittim, olmadı. Vidalarını sıktırdım, olmadı. Kauçuk keçeler yapıştırdım, olmadı. Gördüğünüz üzere çanta bağlama demirinin üzerinde envai çeşit leke var. Ama en son bunu kendi uğraşlarım sonucu çözmüş bulunuyorum. Dün servise gittim. Servisteki arkadaşlar biraz bir şeyler yaptılar, denediler. Ses geliyor, problemi olduğunu söyledim. Dedim ki bunu çözmemiz gerekiyor. Şu mekanizmayı gördüğünüz gibi tornavidayla zarar verdiler. Bir şeyler yaptılar, kastılar, gerdiler. Şuralara gördüğünüz gibi kauçuk şeyler koydular ama bu geçici bir çözüm. Neden geçici bir çözüm? Çantanın sağlıklı çalışması için gerekli olan bir hareket mesafesi var. Dolayısıyla bu mesafede zamanla çanta hareket ettiği için sallanıyor ve ses çıkıyor. Ama ses çanta bu tablaya değdiği için çıkmıyor. Nereden çıkıyor biliyor musunuz? Şuralardan çıkıyor. Şu mekanizmadan, şu mekanizmanın hareketinden. Bu sesi herkes iyi bilir. Dolayısıyla bu sesi çözmek için şuralara ve buraların karşılıklarına gelecek metal yerlere müdahale etmek gerekiyor. Ben de ne yaptım? Bildiğiniz gibi herkesin ulaşabileceği eczanelerden, internetten vesaire bulacağınız, ben en incesini tercih ettim. Tıbbi flaster. Tıbbi flaster yumuşak bir malzeme olduğu için sesi engelliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu mekanizmaların karşılarına denk gelecek tüm yerlere tıbbi flaster uyguladım. Ve bilin bakalım ne oldu. Ses sorunu finito. Şunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü bu çantayı kasıyor. Çantayı kastığı için de şu mekanizmaya zarar veriyor. Bu mekanizmaya zarar veriyor. Dolayısıyla ince bir malzeme kullanmak gerekiyor. Ama uygulamanız gereken yerler buralar arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım ses probleminiz çözülür.